Тупӑш 6 миллиард та 500 миллион тенкӗ хушӑннӑ. Тӑкак та ӳснӗ – 5 миллиард та 500 миллион тенкӗ. Сӑмахран, ҫул-йӗр хуҫалӑхне 1 миллиард тенкӗ, агропромышленноҫ комплексне 560 миллион тенкӗ, ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑхне 517 миллион тенкӗ хушма укҫа килмелле. 2022 ҫулхи регион бюджетне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Социаллӑ культура тытӑмне аталантарма 2 миллиард ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ку укҫана вӗренӳ, сывлӑх сыхлавӗ, культура тата спорт учрежденисен пурлӑхпа техника никӗсне ҫӗнетме яраҫҫӗ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме кӑҫал 27 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ку иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 12 процент чылайрах. Ял хуҫалӑхӗ те тимлӗхре. Ӑна аталантарма 2022-мӗш ҫулта 5 миллиард та 500 миллион тенке яхӑн укҫа каймалла. Эпир пӗр парӑмсӑр пӗтересшӗн кӑҫалхи ҫула. Пирӗн элитлӑ вӑрлӑхсем илнипе парӑм пурччӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли ҫуркунне, кӗркунне илсен. И халь вот ҫак уточненипе пӑхса хӑварнӑ ҫав укҫана илсе ҫитеретпӗр. Унта аса илтерсе калап, элитлӑ вӑрлӑх илсен 80 процентне патшалӑх Чӑваш Республики хыснинчен тавӑрса парать. Ҫак программа ӗнтӗ ҫакӑнта укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче Чӑваш Енре 70 ытла программа ӗҫлет. Ҫӗр ӗҫченӗ кашнинпех усӑ курма пултарать. Сӑмахран, техника туянсан тӑкаксен 40 процентне саплаштараҫҫӗ. Сӗт суса илмелли ӑратлӑ выльӑх илсен хакӗн 40 процентне каялла тавӑрса параҫҫӗ. Хушма укҫана халӑх пуҫарӑвӗ программӑна пурнӑҫлама та яма палӑртаҫҫӗ. Эпир иккӗмӗш хут конкурс ирттернӗччӗ, 357 проект ҫӗнтернӗччӗ ҫав конкурсра. Е кӑҫал укҫа ҫитменнипе малтан эпир ӑна вӑхӑтра параймарӑмӑр, халь уточнени хыҫҫӑн ҫак укҫана ҫак пӗтӗм проект валли тоже укҫа пӑхса хӑварнӑ бюджетра. Хӑшӗ-пӗрисем ӗнтӗ хӑҫалах туса ӗлкӗреҫ. Саккун проектне халӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче тишкермелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.